Komandante Komandu Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, sei orienta ekipa Zebra hodi foti kareta sira ne'ebé para arbiru iha fatin públiku. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, informa ida-ne'e ba jornalista sira hafoin entrevista iha Komandu Munisípiu Dili, sesta-feira semana ne'e. Ita mós operasaun iha Dili ninian, liuliu ba ekipa Zebra ninian, ita sei orienta sira para atu nune'e nafatin tau atensaun ba iha fatin balu ne'ebé maka dala ruma ema para kareta arbiru, depois okupa tiha dalan ema la'o nian. Entaun, ita identifika fatin balu ne'ebé maka ita-nia parte ekipa Zebra sira sei halo operasaun ba iha ne'ebá. Nia afirma, polísia identifika ona fatin ne'ebé kareta para arbiru. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.